Afdhalus shaumi shaumu akhi Dawud, dhinèng palèng otamana pasa panèka pasana tarètan kaulâ Dawud, nyatana Dawud. Kana bâdâ pasana Nabi Daud yasumu panèka apasa pasana Nabi Daud yauman è dhâlem saarè. Wa yuftiru bân amoka Nabi Daud yauman è dhâlem saarè. Wa la yafirru idza laqah. Wa la yafirru bân ta' buru pasana Nabi Daud. Idza laqa nalèkana atemmo pasana Nabi Daud, ai al-aduwwa dâ' ka moso. Makè la sapasa ta' dâ' kon. Hadisun sahihun rawahu Tirmidzi wan Nasa'i. Oh, la apasa jiyâ kana' ghi' loyo buru. Enten, Nabi Daud makè apasa lo' tako' ka moso. Umpamana bâdâ moso nyerrang. Nabi Daud ka'dinto kan masa-masa peperangan è dhâlem kerajaan-kerajaan. Nèka kan kissana Nabi Daud, Talut, Jalut, dan lain semacam, masa-masa perang. La yafirru idza laqa. Hadis sahih. Kemudian, bâdâ polè sè ngoca', "Mon dâ' iyâ ta' ollè apasa sataon full." Subhanallah. Ini ayat hadis tidak pernah melarang orèng apasa sataon full. Selama nèka sè haram-haram ta' èkalako. Iyâ mon tellasan apasa ta' ollè. Tuh kan. Atau ayyamut tasyrik apasa ta' ollè. Salama. Bâdâ ulama sè apasa sataon full bâdâ, tapè ka'emma lebbi utama pagghun nèko. Nah, bânnè akadâ' ollè ta' ollè nani. Afdhalul ibadi darajatan indallahi yaumal qiyamati adz-dzakirunallaha katsira, dhinèng palèng utamana bânnya'-bânnya' kabulâ darajatan dâri ara-ara dârâjhât indallahi mongghu ajunan Allah yaumal qiyamati, arè kiyamat. Adz-dzakiruna panèka bânnya'-bânnya' orèng sè adzikkir Allah dâ' ka Allah katsiran kalabân bânnya'. Nèka jelas. Al-muwadzibina 'alal adzkar, kong-langkong adzkar ma'tsurah. Adzkar ma'tsurah. Napa adzkar ma'tsurah sè dâteng dâri Ghustè Kanjeng Nabi? Rasulullah biyasa dzikkir ka'dinto maos. Ghu-lagghu Rasulullah dzikkir ka'dinto maos. Lem-malem Rasulullah dzikkir akadhiyâ, Ratibul Haddad sampèyan kassa kabbhi kassa bâdâ dalil sè maos. Bâdâ dalil, bâdâ hadis salala. Ta' nèng man Nabi ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, dan kullu mangkè kan sebelum, bâdâ syarana, bâdâ kètab nèka nyaraè kètab Ratibul Haddad. Nèka dâri dalil riwayat dâri sèra, dâri sèra. Karena dâri dzikkiran bân dzikkiran sè èkatarèma makbul. Adzikkir ka'dinto maènga' dâ' ka Allah, abhentengngè abâ' dâri sètan, pas makowat iman. Afdalu dzikri ka'dinto mastè ka'dinto bil qalbi wal lisan. Lisan ka'dinto ngèdhing ka kopèng. Aslina orèng mon marèna asholat ka'dinto dzikkiran enten ta' nyarèng. Enten. Ta' areng-bhâreng enten. Zaman Rasulullah nè bi' kadhibi'. Cuman Rasulullah Nabi dzikkir èpèreng bi' sahabat. Ompamana, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Èpèreng sowarana kènè. Coma kita laèn bân Wahabi. "Oh, ta' ollè berarti anu nèka." Bânnè, ajhuli ta'lim ngajhâri. Sè nè'-kènè' ghi' kodhu dâteng ta' tao apa sè èbâca'a, mon la èpanyarèng, noro' kabbhi. Dhâddhi bâdâ, mon napa rong padâ wa-towana, sampèyan ta' osa nyarèng, dzikkir bi' dhibi' bhâreng. Napa sè warid dâri ajunan Rasulullah, maos bân laèn samacemma, ghi' du'a apa. Amon è kanto bân laèn samacemma kompolan sè biyasa, dhing biyasa kaangghuy ta'lim sè ghi' ta' tao, ghi' ta' fasih, iyâ kodhu panyarèng, malè tao. Dhâddhi, anapa mè' parlo ta' panyarèng dâri sakalè mon la padâ towana, malè onèng cè' lenga' nèka sè biyasa. Dzikkir ka'dinto sè hadir atè. Ta' osa wad-duwad. Bainal jahri was sirr. Manabi akadhi bab dzikkir pon la, adzkar Imam Nawawi èto congo. Adzkar Imam Nawawi ka'dinto sareng faidah-faidana. Bânnè sakadhâr ngabâlâ dzikkir rèya, ghu-lagghu dzikkir rèya malem. Rasulullah mon parappa'an lesso, mon parappa'an bingong maos dzikkir nèka samacemma. Atau kaangghuy ta' kahajat maca dzikkir nèka. Panèka rowa bânnya' bân carana.